Etika masuk. Masuk, ampo, ampo. Oh, ampo, ampo. Masuk. Kari. Ambulan na ba ino mina? Satu, dua, tiga. Woi, ambulans. Ale' bami lemmi pia. Ale' bami pia. Ale' bami lemmi. Masih murah. Masih murah. Oh, ambe'. Ya to di. Ya to di. Ya to di. Ya to di. Pia, tangi kan tu. Pak, ambil tangan ni, anu, Bang. Woi, dong. Woi. Masa kami tigiban ni tu kam tu mabulle. Wana tiba lama janto. Ambe' Taleo. Woi, leto, leto, leto. Leto, leto. Oh, ambe'. Maruta, guys. Tau na bela unina. Matumba si. Tu male mate na, mai mako. Iti oto na beti mini melo ni ma'rukku do. Muntah kita nanti. Iya. Sambut titi, sambut titi, sambut titi, sambut titi. Sambut titi, karelang, karelang. Ulu, ulu. Terima kasih, Todi. di Malaysia. Oke. Ini di bawah motor mana? Jadi moko. Iya. Oh iya, bisa, bisa apa? Wah, oke, Pikal. Wah, Dokter Pikal, mantap. Matumbai tu Iboko. Woi, woi, tama, woi, woi, woi. Woi, Iboko, woi. Ya. Welcome to Tongkonan Kaladun. Oh, Tongkonan Kaladun, pemirsa. Kami lagi ada di Jakarta. Jakarta. Di kota Kaladun. Kota Kaladun, kota Kaladun, kota Kaladun. Ya. Welcome to ibu kota Kaladun. Anjay. Welcome to ibu kota Kaladun, pemirsa. Oh. Oke. Rampo maki ya? Oh, rampo maki. Keren cepetan. Hah? Keren cepetan. Taruh pelaku. Oh, coba ya. Ya, lah. Maling, maling ke begila kata lo. Oh, mayaki anu. Di mereka. Iya. Wey. Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini. Welcome to Kaladun, pemirsa. Mudah-mudahan jaringan di sini bersahabat. Wah. Oke. Oh, udah, udah, udah. Oke. Tarik mai. Terus. Oke, baik. Kasih lurus. Oke, biang. Sampai maki kepala, pemirsa. Wah. Narimpi aku menyong pia tu anu. Narimpi aku menyong tu kayu anu. Iya. Harus jaga lete menyong. Wah, kayu, kayu. Oke, lurus. Jaga lete menyong pia. Tahan, tahan, tahan. Oke, rampung. Uhuy. Uhuy. Ya. Ya. Iya. Oke, rampung ki. Hop, bongkar muatan. Masih turun. Masih turun. Oke, oke, salam Medan barangku untuk semua. Tuhan Yesus memberkati. Oke, terima kasih, bosku. Ikan, ikan. Pikal, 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 pikal. Memori. Boleh siapa? Oke, oke, oke. Upi-upi saya salut melihat masyarakat Toraja semua hidup dengan kekompakan. Bravo untuk Toraja. Oke, terima kasih, bosku. Terima kasih. Terima kasih banyak. Oke, kita masih di atas mobil ini. Kita sudah tiba di pemakaman ini, pemirsa. Kopi. Oke, mantap. Kopi, kopi, kopi. Ngopi dulu sebelum kita lanjut tu mapikul-pikul lagi. Oke, baik. Oke, baik. Oke. Ngopi dulu sebelum kita lanjut mapikul-pikul. Iyo. Daerah benitu dini mamiate, bosku. Benitu petani. Oh, ini sampai ya? Oh, sampai. Iya. Ambil apa lian? Bisa mo kami dolo lian. Oke. Mantap. Ih, kenapa kau makan lagi? Orang mau buang. Wah. Oke, mantap, Rakko. Rakko semakin jaya, pemirsa. Siapa? Ada tadi di mobil. Masih sementara dibenahi ini, pemirsa, karena jalan untuk menuju Patane masih lumayan jauh. Jadi, nanti akan dipikul lagi. Iya, iya. Lanjut ke mapikul-pikul ini. Oke, baik. Oke, baik. Oke, baik. Mantap. Masih jauh perjalanan. Ya, baik. Masih jauh perjalanan, pemirsa. Eh, telur enak asli ini. Baik, gas. Oh, saringan to dado, tae' mana bisa to, mana mele? Tae' mana bisa. Oh, iyo, ama anu to dado, malelo. Iyo. Kecuali dorong bawi na meke. Ari. Halo, guys. Matumba si? Matumba si? Paulai, paulai, paulai. Iya, kata itu nada ke polisi. Ya, betul. Eh? Dia itu nada ke polisi. Mana, mana? Oh, iya, itu deh. Oh. Dia tinduk, no. Wah. Ndek na. Di tongkonan apa sana tende? Sepon. Tongkonan Sepon, pemirsa. Oh. Tongkonan Sepon. Iya, na ni dadi te to mate. Oke. Mantap. Rupanya di sini tempat kelahiran almarhum, pemirsa. Iya. Tongkonan Sepon. Apa sana te tongkonan te? Hah? Sepon siamo? Iya. Oh, Sepon siamo ya. Tongkonan Sepon di Sepon. Oh, seperti itu. Mantap. Oh, mane rampo mereka yang naik trek tadi itu, pemirsa. Mobil sudah tidak sampai. Yoni Lenggiallo, salam buat kakeknya Sarangna. Oke. Terima kasih, Bosku, sudah bergabung. Yo, asa ba ni, yo. Banjir andako, malelo. Malelo. Malelo, guys. Pelo, pelo, pelo. Pelo, dah dulu biji. Dah dulu kita. Dah dulu kita. Oke, oke, apakah channel Toraja Unik sama dengan channel MM Toraja? Oh, teman, masih teman itu, tapi beda manajemen, bosku. Kita biasa saling mengisi juga kalau ada kegiatan yang bersamaan dan butuh tenaga untuk saling mengisi seperti itu. Teman itu, bosku, di Sangalla TV. Oke, seperti itu, bosku. Iya, masih teman. Oke. Polle, polle. Antu masih ya. Kamu sambu tu. Kamu sambu apa? Kamu sambu apa? Hujan berlanda, pemirsa, sudah detik-detik penyusunan jenazah ke Patane ini, pemirsa. Masih sementara dibenahi supaya safety, pemirsa. Karena perjalanan menuju Patane ini masih lumayan jauh dari Tongkonan di sini ke Patane. Akan ditempuh dengan jalan kaki. Jalan kaki kita lagi, pemirsa. Oke. Siap lagi kita bertempur. Weh. Apa mo? Salama, bosku. Taya, Taya. Oke, Tasya. Taya. Oke, mantap. Mendakaran apa yang dolo cuman? Kalau kau apa yang yo tanta? Kamu, kamu kami. Kuben kami dako 10.000. Kamu, kamu kami. Kamu kami. Ya. Tidak ada. Kasih satu. Bisa kan? Mau pakai apa, Yung? Ayo. Ada ke bisa pinjam? Halo. Bagaimana ini? Ini jenazah yang dikasih pindah bersama almarhum yang sudah dikubur duluan, dan kemudian dikasih pindah bersama dengan kakeknya. Oke, mami. Mami. Wah, disanda karangki payung na te iya. Sekarang kita ada payung dulu, pemirsa. Ada kah yang punya payung? Bisa pinjam dulu, kasihan. Tidak ada, guys. Bagaimana mi ini? Ya, baru mau kita tuh. Weh, nanti arang nangin do te, tanta. Nanti arang nangin do. Jangan lupa nomor 2. Iya. Nomor berapa? Nomor 2. Weh, kalau ada payung boleh. Pakai plastik. Ele tanta. Tabangku berkesian payung, rupa ki pasiliang kami. Ele. Weh, tuan rumah. Ada ke payung mi dulu kasihan nih. Nanti pi dikasih kembali. Aduh. Pakai payung, bagi-bagi tarakko'nya. Bagi-bagi tarakko'nya dulu. Oh, makan tarakko, pemirsa. Oh. Penggemar tarakko. Pokoknya tarakko tidak kendor. Oh. Tarakko semakin laku, pemirsa. Oke, mantap tarakko. Tidak ada tarakko'nya, Mas, habis. Tidak ada tarakko. Oh, habis. Habis tarakko, tarakko. Oh. Masih menunggu ini penyusunan jenazah, pemirsa. Sesaat lagi dari rumah sini ke Patane. Rampo monde lamunan lolona. Totemo te la dipatarru'mo lako tu banua nanii sae lakona. Sisola anakna lolong sia siulu'na. Apa dako' ke mettamai, iala dolo te namane undi tu buku rapolo'. Ke lammi, tamane patamai. Kota massambayangmo mai tu keluarga inde sae potau pa'rapuan la diona to balu dikua rampo mello'mo inde tongkonanna la munalolona. Oh, iamo ta kurre sumanga' pa'rapuan to. Padamo to kurre sumanga' tamale. Oke. Kita lanjutkan perjalanan ini. Maju, maju. Aduh, lo mengkila ko te, pemirsa. Hai. Mambela liupa. Mambela pa. Tidak ada payung macam mana? Tidak ada. Wah. Begitu kah? Kasih uang, kasih 10.000 ya? Loh, ambil uang 20.000 macam mana? Oke. Yo. to uma dako nasi. Dulu tong la to uma. Oi, bawakan ini jam mana aku? Tepongan ini aku le. Oh iya, oke, mantap. Mantap, bro. Untung tidak hujan. Jangan kukasih orang deh. Di atasnya mau pegang, di atasnya. Di atasnya mau pegang. Oh, begitu. Ah, jangan lepas sih, po. Dibalik kemarin tu teman lan. Kono siara kepakean lan. Ya, makin longgar di lan na. Iyo. Yo, bagi tenaga. Akka mipalulangan to uma, silambu-lambu tongan. Mata perangi ko pala ikuan. Maju. Masih petani kita sudah sampai, oh, rupanya di sini. Sudah sampai di petani. Penjaringan ini bersahabat, pemirsa. Sudah tiba di Patani ini. Tuh, lokasi Patani. Tiba di Patani, pemirsa. Keren. Keren sekali. Cukup, cukup, cukup. Yo. Maju, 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 maju. Maju, maju. Mana tarakko habis? Oh, habis tarakko, pemirsa. Oke. Mantap, Sarambu Channel. Beta, beta, beta. Iya. View dari Sepon, pemirsa. Kelihatan ke sana ini Buntu Sarira. Kita pantau dari sini Buntu Sarira. Oh. Itu Buntu Sarira, pemirsa. Oh. Buntu Sarira kita pantau dari Tapparan. Woi. Siapa tuh ini? Kita sureke, kita sureke. Sureke medora kami. Channel apa gitu? Anu bang ni, mendolo-dolo te, Bang. Gitu. Channel apa gitu? Betul, Bang, betul, Bang. Mendolo-dolo, Bang. Betul, Bang. Iyo, sige, so tau na. Wah. Te bang na rewai. Wah, kena kuci. Kamu lah. Pelai, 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 pelai. Yo, yo, pelai, pelai. Ya. Di ko maperangi kun. Goyang lagi. Iya. Iya, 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 iya. Ya, tarapa' masola nasang, belanna rampo manapa'miki' inan. Mala ini patoro marapa' inde batang rabukna ambe' sulu' tu jolo lambanmo. Oh, biasanna to dimangkai jong banua, tapi iapa te sangsiuluranta tu diangka', ma'kurre sumanga'ki'. Na ma'din bo dibengki attu, unnangkaranni jong tu inan, na dipatoro melo tama te inan tu nagaraga keluarga. Dolo dio mai la massambayangki', tangka' misa' penanian, "Saya mau ikut Yesus, saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya." Saya mau ikut Yesus. terpaksa menderita dalam dunia. Meskipun saya susah menderita dalam dunia, saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Kadanna Puang nakua lako kamu mintu' massola nasang, tae' kula untampeko ammi biung, la sulena' lako kalemi. Tae'mora namasai anna tae'mo natirona' issinna te lino. Te mitirona' belanna tuona', sia kamu duka la tuokomi. Ta massambayang. Ma'kurre sumanga'kan o Puang mati' kalemi lan te makaran totemo. Ungkurre sumanga'i tu pa'tunduammi lako kami mintu' massola nasang. Ma'dinkan o Puang mianta' jio mai tutunna lalan, kinai unnanta' marampa' inde batang rabukna ambe' nene' kikamasei. Angki ma'din rampo tama te inan banua tang merambu o Puang. Ma'kurre sumanga'kan mintu'na to, la'biraka ma'kurre sumanga'kan sisola mintu' rapu. Belanna pira-pira te sangsiulurangki torro kipotomatuanna o Puang, ma'din mibengkan attu milo'bangangkan attu o Puang. Kinaen unnangkarengi jong mai to inang kinaen patorroi, tongki patorro rokko tampa rapa'na. Apa lan attu totemo o Puang mibengkan attu angki palele tama te banua tang merambu sisola inde ambe', o Puang kurre sumanga' to mintu'na to. Iamoto o Puang tontongkomi la umpassakki tu mintu' keluarga, la tontong la malapu la umpatarru'i tu katuoanna, la'biraka katuoangki massola nasang o Puang. Sisolammokan o Puang, kedako kipatama marampa' inde batang rabukna ambe', sia siulu'ki tama te inan tang merambu. O Puang, massambayang kumua iamote tu inan la nanai ungkampai kasaeammi tama lan te lino, la rampo malimbangunni jio mai alla'na to mate. Puang Matua, rondongkan mitontong ussisolangkan lan te katuoangki. Lan sanganna Puangki Puang Yesu ki massambayang mati' kalemi. Amin. Goyang lagi. Goyang lagi. Masih bang utama, masih bang utama. Saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Saya juga mau lihat sampai di mana di dalam. Saya juga mau masuk. Pindah mo kami na eh. Itu mo diangkat eh. Yo, itu anu. Siap tu. Oke, sudah siap dalam. Siap, Bu. Sate mana Makassar? Apa nama Makassar? Awas, awas, Kak. Boleh coba, Te. Te, Te, Te. Coba, Te, Te, ya. Pindah ke situ, pindah situ, nah. Buka jalan, buka jalan. Mana kau lako tu? Ya, pela-pela ya. Rampo melo pi tama. Dako pi, pokoknya kiaman nih, namanya mati lagi. Satu, Pak. Dako, dako, Pak. Oke, oke, berkelan. Dah, dako, Pak, dako, Pak. Awas, awas, awas. Oke. Oke, Tete. Mama Tino. Banting, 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 ya. Ada teh, Tante Agus. Tambui. Tambui, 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 tambui. Ya, teh, pindah hati. Ya. Hati tu. Ya, kembali, Mai. Angkat ni. Ya. Oke. Pindah teh. Oke, angkat Bentino. Pegang aja. Dako pa, dako. Pemale lako tu. Yang terakhir tama. Yang terakhir tama. Oh, yang itu. Bye, bye, bye. Dari sini, dari sini. Ya, fokus ya, betul ya. Tae' na sisarak, kena anu karena disusun. Oh iya, sola lagi bisa. Oke. Oke, selesai. Yo, belum nih. Yo. Yo, tang kita dulu ki, si lagi. Tae' kalau biasa nih. Ada panas sekali, guys. Yo, kengkeng sambung nih. Yo. Sambung. Sambung-sambungan nih. Oh, masa sambung awal dulu. Martino. Ini. Di depan pasar Majar dia. Iya, di depan pasar Majar. Oh, iya, paku beton siapa? Iya, tae' namanya apa boleh buat. Coba lu pemirsa. Mana Bunda? Ndak ikut Bunda. Ndak ikut ke dalam. Jangan, di luar saja, tidak ke dalam. Apa? Oh, Bunda. Oh, ya, mesti. Ikut ke dalam, Bunda. Mana nih? Oke, guys. Oke, mantap. Kita di dalam tempat terakhir. Iya, waktunya pulang, pemirsa. Katanya petarung. Laki-laki bede. Potong gondrong. Sini. Bencong saja tampil. Iyo, bencong saja tampil. Aji. Didenda ya, didenda tu ya nang lituak. Anu, Juni, Juni, Nathan, ambil dulu ini. Anu. Tana bisa ke misa-misa, male ko mai bantui. Alai dolo. Magasa tenangnya. Itu tiga. Yang mau geser dulu. Ya, yang warna merah itu, Nenek. Ya, yang pertama siapa? Oh, iya. Pak, sini, sini, kami perlu. Weh, Mama Dati, aku parallu tu. Tadi panian, nanti kira banyak bisa aku. Aku yang perlu. Padua bang to saringan tana di pala. Di padua de to saringan tako. Halo guys, capek guys. Halo, capek sekali, pemirsa. Waktunya kita pulang ini nanti. Angka berkelas tu ta. Mafoto keluarga. Apa bedanya ini? Persiapan. Oh, Darti, be mai tu ale, tapajongi to saringan, be mai. Persiapan. Pajong saringan. Iya. Sudah memang minum buah. Tak pernah napakendek kita, buda sia tau. Napakendek ki langsung ke saringan. Siapa yang kecil itu? Halo. Halo. Selamat sore, Om. Selamat sore dari apa sanganna te? Kalim apa? Sepon. Sepon. Oh, Sepon. Sepon Tapparan. Sepon Tapparan, pemirsa. Sepon Utara. Baik. Nenek Lisu, oh, Nenek Lisu, baru boleh. Oi. Buat apa dikasih? Saya sama mama. Lah, mamanya Om. Pwede tadi itu di sana itu, tapi lama sekali. Di bawah ini. Mungkin yang lebih lama sekali. Ya, tadi tuh orang itu di bawah. Mereka, artinya di dekat sawah, mereka main air di sawah. Main air, main. Lumpur semua di depan. Ya sudah, na banua bana, dibantang kayu, namanya. Iya, bantang kayu. Yan, babang ni Bor, yan. Iya, di ba, mura di na, Bor? Mau nana itu. Siapa yang mau tutup nanti? Kunci nih. Siapa yang mau kunci nanti? Saya. Mak kunci apa? Juru kunci. Pegang kunci. Oh. Iya, sama foto, iya. Ya, siap, siap, ya, mari. Anu, tutup dulu baru foto. Anu, Pak Pika. Tutup dulu baru foto di depan nanti ya. Baru gabungan. Ayo, ayo, ayo. Nah, ada apa tuh perkeluargaan atau motor apa, nah? Susah di sini. Oke, lanjut, lanjut. Tutup mi, Tante. Ya, kunci mi, kunci mi. Tama. Eh, te share kata lo, kunci tu mana? Tama, tama, tama. Buka dulu. Tama, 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 buka tu kita. Tama ni buka, buka, tama tolong ina. Tama tolong ya. Ma, pada katembe. Tama. Oh. Oke, mantap. Ya, foto mi di depan nih. Ayo, ayo. Ya, foto-foto di depan nih. Semua keluarga dulu, nanti terakhir baru anu. Ya, per keluarga. Ah, semua saja keluarga dulu. Supaya yang mau pulang silakan pulang. Ayo, ayo. Oke, semua keluarga mari ya, yang mau ikut foto. Bersusun saja di tangga sini, Bang. Ya, di tangga saja, di tangga saja. Di tangga saja turun supaya bisa masuk semua. Bisa ka dibuka mi dulu ini terpal ya? Tali anu. Tali terpal. Bisa kami geser-geser sau tu, tabe. Oh, lebih pakai di lantai tu lah. Ah, masih kosong ini, turun, anu, isi yang kosong ini, yang kosong. Jangan terlalu di belakang. Ini masih kosong ya, kosong. Oke. Ya. Foto tu dah. Foto. Yang HP. Oh, keluarga besar pemirsa. Oh. Oke, gaya bebas. Oh, gaya bebas. Oke. Mantap. Gaya bebas. Gaya mabuseng kali pemirsa, bersus to. Oke. Oke. Ya. Satu, dua. Iya. Wala na yung palangan niya. Ano palangan do? Wala na palangan. Hei, malar kami dolo, dako pati. One, two, three. Kurang tenaga. Sini, betul, betul. Hati-hati, hati-hati. Oke. Tiga. Tali jong na, anu, temi. Atento komi. Oke pemirsa, kita akan akhiri live kita hari ini. Dan terima kasih yang sudah bergabung di channel kita, MM Toraja News, pemirsa. Dukung terus MM Toraja News dengan cara membagikan, mengikuti dan memberi jempol. Kalau boleh kirim-kirim bintang, pemirsa, untuk mendukung channel kita biar semakin berkembang. Oke, demikianlah seluruh rangkaian kegiatan prosesi adat Rambu Solo' almarhum Aspenas Mangalik yang hari ini dikuburkan, pemirsa. Oke. Kita akhiri live kita, pemirsa, dengan pengambilan gambar keluarga. Masih ada pengambilan gambar keluarga, pemirsa. Oh, seperti itu. Oke. Iya. Oke. Terima kasih. Terima kasih, pemirsa, yang masih setia bersama kita, pemirsa. Oh. Hati-hati, hati-hati. Hati-hati. Hati-hati, hati-hati. Oh, masih ada. Masih ada, ayo cepat, cepat. Cepat, cepat. Ayo, ayo. Mana kah? Masuk, masuk. Iya. Kasih habis dulu, pemirsa. Sampai tuntas. Ya, masuk, masuk. Ayo, ayo, bikin rapi, bikin rapi. Cukup ya? Bikin rapi, bikin rapi. Di sini, Bu. Ayo, ayo. Laki-laki duduk di belakang. Palin dulu, tunggu dulu. Mana Palin? Palin? Mana? Oh, kenapa? Iya. Pak Palin. Eh, mari dulu, mari dulu, Bapak. Ayo, ayo, ayo. Tapi tante bisa. Oke. Ya, lihat sini, lihat sini. Ayo, Kakak, ya. Tunggu dulu, ini dari bawah satu ya. Oh, ada pi? Ada pi, ada pi. Ayo, ayo, ayo. Bela, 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 bela. Lari, lari. Masih ada satu keluarga belum masuk. Bela, bela, bela. Ayo, ayo, ayo. Oke. Isi yang Iya, cocok nih, cocok. Emi laga, Emi laga ini. Cocok nih begitu nih, dua-dua. Kasih ditengin perempuan ya. Oke. Sabar, sabar. Ada yang Bebas dulu. Sabar, sabar, sabar. Oke, dua, oke. Mantap. Eh, bebas dulu. Iya. Eh, iya. Jangan. Nggak boleh. Iya. Tidak boleh kampanye di kuburan. Oke. Tidak boleh katanya kampanye di kuburan, pemirsa. Oke. Bukan Prabowo, Prabroro. Oke, mantap. Mantap, Prabroro. Iya. Tapi siapa api tadi? Ya. Eh, Thomas lagi ya. Oke. Ini berkata siapa? Iya, iya, Thomas. Saya siapa leh? Kirimkan ke di dulu, Pak. Oke, pemirsa. Live boleh ini. Live di TikTok kah? Enggak, Facebook dan YouTube ini. Facebook. Apa namanya? Iya, YouTube MM Toraja News. Hah? MM Toraja News. Ada yang bagikan itu di grupnya nanti. Sama Bodi yang bagikan. Oke. Siap. Iya. Kita beranjak dari kuburan, pemirsa. Oh. Dengan membawa bekal masing-masing. Ayo, Mi, ayo. Oh. Membawa bekal masing-masing, pemirsa. Oh. Oh. Jangan lupa bawa perlengkapan. Oke. Oh. Oh. Mantap. Oke, mantap. Tarik, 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 tarik. Jago. Oke. Hati-hati di jalan. Pak Lin, semua dapat bekal. Iya. Semua dapat bekal, pemirsa. Oke, terima kasih. Semoga sehat semua. Oke. Ya. Oh, dengan Sampai jumpa. Sampai jumpa di Sampai bertemu lagi. Oke, guys. Oke, guys. Mantap sekali. Bawa bekal masing-masing, pemirsa. Oke, Prabowo. Oke, pemirsa, bila ditutu tau mai te, pemirsa. Tae' na jadi nina. Denpa keluarga ma'foto-foto. Oh, jadi sule maki' te. Woi, Pikal. Mamo ko, Pikal? La torro karakai ko. Oi. Sule mai. Dengan dokter Pikal ini masih di kuburan. Oh, pemirsa. Oke. Ayo, Pikal lah. Mana ko aman sih memori, Pikal? Udah, Pak. Oke, mantap. 75, Pak. Oke, mantap. Kita akhiri live kita hari ini, pemirsa, di Sepon. Di Sepon Tapparan. Gereja Parjong te, pemirsa. Di tiro demi, oh, gereja Parjong. Mantap liu tiro rokko. Oh. Oke. Akhiri live kita, pemirsa. Terima kasih yang sudah bergabung, di-share-share videonya, bosku. Kita akan bertemu kembali di acara-acara selanjutnya. Kita pulang dulu, pemirsa. Oke. Kita tutup live kita, pemirsa. Dan jangan lupa di-share-share. Terima kasih. Kita spill dulu Sarira, Buntu Sarira. Ke sana, pemirsa. Yang kelihatan rupanya dari sini. Buntu Sarira dengan patung obor. Oh, kelihatan juga Pasa' To Pada Tindo. Oke, mitiro mereka, pemirsa. Oke. Begitu jauh, pemirsa, tapi kita masih dapat sedikit. Oh, jauhnya. Kita pakai lensa 1 itu, pemirsa. Oh, lensa 0,5 ini. Eh? Apa? Anu muku tuh. Patung obor. Oke. Terima kasih. Dan sekian. Sampai jumpa.